Ha tai dophani bagwi silai balwi choba khlai tongnai Motha NLFT Royal Army borok. Nini ani Tiprasa thansa kwrwini bagwino, kok ek kwrwini bagwino tini ha tai dophano hamjagwi dophano phiyoknai hwnwi silai balwi choba khlai tongnai Motha NLFT Royal Army borok. Tiprasa thansa kwrwi, Tiprasa kok ek kwrwini bagwino borok tini tongwi manliyani bagwino borok ha tai dophano hamjak phano borok tini yakarwi ma phaikha Motha NLFT ni ojomarok. Obono twino tini belai kheno kaisa hohom dodom khlaiwi Tulasigor amchai kwlwirwi rikha Motha NLFT ni ojoma borom gwnang Biswa Mohan Debbarma tai borom gwnang D Omothai. Phiya ba tei kaisa kok hwnkhe khabang takhuk tai bukhuk song, kendro sorkar je accord borok gosiwi namani Motha NLFT rokno yak tisawi phaibai sidi, norok ta tong sidi, phaidi, o hapharo kiphilwi phaidi, eba o hayungo norok taisa borok siniwi borok kiphilwi phaidi hwnwi borokno kendro sorkar borokno agreement khlaiwi borokno naharmani Motha NLFT yakarwi phaibaidi hwnwi. Obono twino thangnai khe sal swkango Motha NLFT ni ojoma borom gwnang Biswa Mohan Debbarma ni bodol yakarwi phaibaimani Motha NLFT. Phiya ba tabuk je borokno accord khlaimani, je borokno kok rimani 250 koti rang bai tabuk borokno Tiprasa chukya nukhungni borokrokno obo bai naikoldi eba tai norokni manthai Roman script Kokborok tai obo haino kwbangma manthai sokthairokno twino je accord wnglaimani Motha NLFT kendro sorkar bai. Phiya ba tabuk kendro sorkar obono bwswk jotwi dati riwi amchai hamkrai khlaino Motha NLFT ni bwkhaktwi obobo naisinglaijak tabuk tong kosong tongnai Tiprasa lukurok. Phiya ba Motha NLFT bai je chukti accord wnglaimani kendro sorkar, phiya ba kendro sorkar ni bwkhaktwi tabuk bwswk jotwi dati dati rijakno o accord ni o je manthai je borokni o demand khlaimarokno bwswk jotwi dati mano obono nahalaijak Motha NLFT bo eba tai tong kosong tongnai Tiprasa lukurokbo obono naisinglai tongo tabuk. Phiya ba jodi no khabang takhuk tai bukhuk song tabuk je political wngma hai khe jodi Motha NLFT bo jodi no political o habwi thangkha hinkhe lukurok bai bisas khlaijak glak. Phiya ba tabuk je Motha NLFT ni bwkhaktwi je borok aswk khe support khlai tongo tabuk Motha NLFT yakarwi phainai ojomarokno je Motha NLFT bodolno aswk khe hamjagwi support khlai tongo tong kosong Tiprasa lukurok hol nok sakya khlaiwi. Phiya ba jodi no political bai jodi habwi jodi no borokni obo hai kok rimarokno kok narwkya hinkhe borokbo last o political thwngkwrwng haino borokbo bui bai norjaknai eba borokbo bui bai kok sajaknai. Obono twino khabang takhuk tai bukhuk song chwng niji sak baithangbo Motha NLFT rokno chwng hojari rwkmani eba jodi no norok political bai thangkha hinkhe lukurok nong logio tong glak bobishoto, aboni bagwino political no khaikha hinkhe wng glak. Jodi political bai khainai to khainai tongo, dophano hamkrai khaina bagwi. Tai nokni Motha NLFT ni bwkhaktwibo jodi no babisa digi tei norokbo hamkrai khaina digi o thangkha hinkhe Motha NLFT ni belai kaham tai tong kosong Tiprasa rokni bo kaham. Obono twino khabang takhuk tai bukhuk song swrai swrai ma sao jodi no political bai himbwi political bai habwi thangkha hinkhe Motha NLFT bo tong kosong Tiprasa lukurok bai poito chajak glak eba yang political rokbo obo haino jodi no Tiprasa thoki tong hinkhe same no obo hai wngwi thangnai hwnmani kok se khabang takhuk tai bukhuk song. Oboni bagwino political bo tongnai, political bobo mungsa twi phaikha hinkhe bini bo dabi mannai eba yang Motha NLFT ni bwkhaktwi bo obo hai kheno Tiprasa chukya nukhungni borokrokno naikolwi chubai tongkha hinkhe ba dabi rikha hinkhe borokni sanmung bai obo bo Tiprasani bagwino kaham wngnai khabang takhuk tai bukhuk song hwnwi samani se. Phiya ba khabang takhuk tai bukhuk song ha tai dophano hamjagwi dophano mwthangnai hwnwi hano hamjagwi silai balwi choba khlaimani tai o chobani bisingtwi baksa onek borok langma ari baikha ba langma chobaikha silai bwchwlwi bai. Yang obono twino tini je kaisa Tulasigor Chethuang Community Hall nogo Motha NLFT Royal Army ha tai dophano hamjagwi dophani bagwi langma rinai, hani bagwi langma ari thangnai borokni bagwi bo tini muitu khumani o sal palaikha. O pandao phai manjakha Motha NLFT ni ojoma eba Motha NLFT ni president borom gwnang Biswa Mohan Debbarma, Motha NLFT bodolo sinima hinkhe D Baithang hinwi bono sinijago. Vice President Jacob Rangkhol bono Motha NLFT bodolo bini bumung sinima hwnkhe S Usutong hinwi sinijago bono. Tei bo phai manjakha General Secretary borom gwnang Upendra Reang, bono Motha NLFT bo bumung sinima hwnkhe Arsa Kothoma hinwi bono sinio Motha NLFT bodolo. Assistant General Secretary borom gwnang Utpal Debbarma, bono Motha NLFT o bono bumung sinijakma hwnkhe D Omothai hwnwi bono sinijago. O pandao borok khorokbwrwi Motha NLFT ni ojma wngwi phai manjakha Tulasikor Chethuang Community Hall nogo. Nainaidi chini koktwmani bisingtwi o mangpili rokno. Phone musrok khalai, chwng khoksa rang phano tei bani thang si. Chini samungo chwng maino baksa jephuru rohoro, bong chanani bagwi kisa tlang thani charija, asa sini sao, tangsa tangnani bagwi. Aboni bagwi chwng keboni thani NLFT ni rang naiya. Phiyaba omo hai kothoma, gothona wngjak. Boni bagwi ang sanai, norokni o uansukmani khibidi. Kebo rang rina nangya, chini system khe chwng cholinai. Abo hai riwi tongkha khai, phirogwi nanai. Phirogwi nanai ni bo khai. Tikiri ni bo ari ni bo je rang rinai rok. Kothoma tongo ma. Hingke jono ono kha bainani, walainani mungsa kwrwijak. Gopini aro chini je list tongo, 523 chini tongo. Hingke tei list chwng bikhe bo mani atwi tongo, puila puila o bihai rok na. Aborokno chwng jotono khikirinani bagwi chwng chesta khlai. Tini khai to kaham kaisa tini kaisa bo manai, tei diba abo rogo norok bwkha chalai. Chwng borokni bagwi bo chini hoite chwng bwtwi tei chwng chubai mano abo chwng nainai chini package ni. Hingke abo hai oro kwbangma no abo hai wnglai tongo sondeho, mane bwkha tamo no tamo somo mannani manwi je tongthokmani slai riwi tongthokmani teibo tongthokgo bo hai. Chwng bo rinani muchungo, abo to chwng to naisinai, norok chongmani o 250 koti norok khe tabuk, ei gari kao, ahai paio, ei si, bilai ya. Khoksa rang phano ahai no naimiya. Naimiya, chini bumungwi chini kebo khoksa rang naimiya. Abo joto dophani bagwi kaisa system tei project twi se thangna, abo norok ang sapai. So norok confuse ta wngdi. Ang belai kheno khatungo, belai kheno tongthogo, tini oro malai mani ani oro ma ba takhuk bukhuk soman kwbang borok tongo. Jai Dimasa ani nano phaio kwbangma tongmai so phairok tongo o jaga o hai. Phiya ba phaidi thansa wngdi, hamya no kebengdi. Bahai khe save khainani uansukdi. Chwng kanisa kani phano jaga o ta phaima thwngna asa tabuk kisa se chwng khaimani. Teibo khlainani tongmani. Chwng thansa wngya chini, chwng chini somosya no chwng sinani nangnai tabuk. O chini somosya no bui kebo solve khe rwdi. Chwng bai chwng no somosya tongkha, chwng solve khaimani no chwng tabuk a jaga jaga no khlai khe. So, phaidi uansuk laidi, chwng sabo tamo, hamjakmani naidi, kubui tamo amo se, kubui no rwno phiyoknai. Hamjakmani bisingtwi khakchangma phainai, khakchangmani bisingtwi thansa phainai, o thansa no mwthangnai, tai bono kwplai bo khainai. Paithago haino hai ang jotono yachago tei hambai rwo ani tang logi song rok joto tini oro joto kok saimanya teibo norok kok khna khna kamo. Chwng abo hai jora nani abo malai lainai, malai kok salainai abo se joto tei kotor. Ang khakchanggo norok bai tini abo hai jora Kaitor khlai rwma bagwi Kaitorno se belai belai hambai. Norokni bagwi surina sara rok mungsa khainani. Hambai, jotono kaham tongdi, kwrwnglai tongdi, kaisa tei kaisa hamjaklai. Buma bupha takhuk bukhuk bono kwrwnglaiya, malailaiya tongo, ang belai khe kha kamo. Ani nok nukhungo bono. Bujikha? Bo jaga kwlaikha, bo jaga sokha tamo ang saimanya. Chini dopha rok bwtwiyo tong ang saimanya. Kwrwnglaiya le kaisa tei kaisa thanglaiya phailaiya le jat jat tongthokhe tonglai tei bongsi le nini. Please, ang koinai norok kwrwnglai. Kwrwnglai hamjak. Hambai. Aboni bagwi ma pha takhuk bukhuk jotono ang tabuk kwlangnai tini. Keboni yago rang puisa ta ridi, package mano hinwi chwng nije no chini borok rihorwi oro je nangmani chwng khlai tongo. Norok 500 bo, 1000 bo, abo bo thangwi joma rijaknai bo, abo hai rok phaimano bobishoto thinango ta ridi. Chwngno chwng nije borok rihor. Committee bisingtwi khlainai chini nije borok phainai, kono rang puisa nangya. O 250 koti rang norokni bagwi se, jonogonni bagwi. Akcharo norokno chwngno NLFT, ATTF no khangchang riya, Bharat Sarkar riya, jonogonni unnoyon bagwi borok rikha, jonogonni unnoyon chwng khe tongo. Choba khlaima Tiprasani bagwi khlaio, o package ni Tiprasani bagwi no khlaio. Tini ang kok kolok khe phologwi saglak, ani uklogo teibo sanai tongo. Isuk jora kabangno, isuk jora no sohojogita sanwi no tini ani kok orono moso. Hambai jotono, Motha NLFT ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung. Chwng kok samani rok samungo ma khlainai, samungo ma tubunai. Aboni bagwino chwng committee khanani hwno, because committee samung khlainani thangkha hwnkhe kaisa leader, kaisa leadership nango, a samungno tlang thangnani. En chwng khanai. Yes, chwng lerkha, dwkha. Chwng talsa dwkha. Phiya chwng dwkmani karon tongo. Because chwng naio je jesa phano chwng Motha khatung abo baya twi, kesa kerai wngya twi. Kisa jora nahar phano chwng khainai, phiya ba chwng kaham khlainai. And chwngno siniya. Chwng bebak nono chapnai khe chwng thansa khlainai. Jora nahanai, omo salsa bengya, salnwi bengya, talsa bengya, bisa bengya, jora nahanai ba chwng thansa khlainai. Because chini Motha swbai sini kwrwi. Chini Motha chap sini tong. Because ang sak baithang samung khlai ang saimano, mo dophano chapnani thang sini o chwng tamo khlainani nang. Ang bumung kaisa emo kok kubui. Chwng tini okrarok ba bai thango. Chini leader rokno chwng plane bai kariwi chwng phatar hao manai. Borno five star hotel o muthuwi, three star hotel o muthuwi, chwng sak baithang student rok bai thuwi program khlai ongkhor khaimani bo, emo kok kubui, and chwng abono khai. Because chwng o jaga swbainani bagwi khaiya. Chwng o jaga chapnani bagwi chwng khaio. And chwng aboni bagwi norokni chubachu nango. Koktwmano chwng sajaknai, phiyaba aswk chwng pholok glak, hinwi se ani jora aswk ya, bisingni sai paijak chini. Ang belai belai kheno hambai chini organizing committee songno. Hambai belai kheno chini manjak phainai bebak ani khajani takhuk bukhuk songno. Tamni hwnba kamini simi ya, kwbangma kamini borok bodol phaijak. Belai belai kheno hambai. Teibo hambai chini sir songno, manjak phainai bebak nono. Borok dopha ayuk lokthung, chini Motha NLFT ayuk lokthung, chini hani dopha Tiprasa ayuk lokthung, belai belai kheno hambai.